Автосахаты ӕмӕ дыууын иу минутыл Къостайы проспекты бирӕуӕладзыгон хӕдзары зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой. Ӕдӕппӕтӕй арт апарахат 35 квадратон метрыл. Ӕдас ранмӕ рахуыдтой 95 адӕймаджы. Цардӕн тӕссаг уавӕрӕй фервӕзын кодтой 101-аздзыд сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаджы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕхи бон не сси фатертӕй рацӕуын, бӕстыхайы фӕздӕгӕй кӕй байдзаг, уый аххосӕй. Медицинон ӕркаст сӕ нӕ бахъуыд. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, абон 16 сахаты ӕмӕ 30 минутыл зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзын службӕйы радхӕссӕг къордмӕ фӕхабар кодтой Дзӕуджыхъӕуы Къостайы проспекты 240-ӕм хӕдзары зынгсирвӕзты тыххӕй. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй бахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон сӕйраг управленийы специалисттӕ. Ӕдӕппӕтӕй фыдбылызы бынаты архайдтой 18 специалисты ӕмӕ техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Живу в этом доме, и вот где-то чуть больше часа вот услышали детский крик. Это мама спускалась, мама, вот хозяйка, где произошел пожар. Всех эвакуировали, конечно, здесь у нас есть очень пожилые люди. У нас, кстати, в нашем доме живет женщина, которой 101 год идет. И вот их вот так вынесли. Ну, все соседи у нас очень дружные соседи. В 16:30 поступил звонок на центральный пункт пожарной части о пожаре по адресу проспект Коста, 240, корпус 1. Согласно расписанию выезда были направлены силы и средства. По прибытии сюда в 16:34 первый РТП передал, что горит квартира на шестом этаже в 12-этажном жилом доме. Получается, работало три звена ГЗДС, было подано два ствола на тушение, эвакуировано 95 человек, спасено двое. Пожар происходил в квартире на шестом этаже на площади 35 квадратов. Пострадавших нет. Причина пожара будет устанавливаться.